Hi, is Misha Christina, agus is Dornálaíocht le fear na hhéireann. Tá chun reinscoileanna na Dornálaíochta a cleachta le chéile. An bhfuil sibh réig? Sulan in for aclaíocht ar bith caithfear taobh suas. Sa Dornálaíocht, bíonn go leor brú ar na láimhe mar sin, den cinnte ara thuairt den na ristaí ach go háirithe. Tá sé an-éasca gortú aáil munan inan tú taobh suas. Tá sé an-háchtach fáisceán láimhe a caitheamh chun na láimhe a cosint. Inmh, táimid go díriú isteach ar an seasamh. Tá gás seasamh ann, an seasamh citógach agus an seasamh deasógach. Tá sé an-tábhachtach de seasamh a bheith i gceart chun de chormaíocht a cumad. Is citóg mé, mar sin úsáideann an seasamh citógach. Tasnaíonn tú mar seo, cuireann tú de cos os de gcóir agus an cos eile taobh thiarlacht. An sin, an áit seo, cuireann tú de láimhe suas chun de aig a cosint agus de corp a cosint. Bhíonn an láimhe sládra cóngrach le de aig, cuireann tú de láimh eile os de cóir chun de aig a cosint. Féacann sé mar seo ón taobh den seasamh deasógach den an rud céine ach úsáid an taobh deis de corp. Mar seo. Den seasamh seo, cuireann tú de cos clé os de cóir agus de cos dheas taobh thiargat. Mar sibh! Anois, tá scill nuaghing le núsáid sa bháinge Dornálaíochta.